Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrari fid-dharain amin. Wa la yustaratu al-qabulu fi ghairi muayyanin kal fuqara bal talzamu bil maut. Wa la yustaratu lan ora den syarataken Opal qabulu qabul fi ghairi muayyanin ing dalem liyane wong kang den tertentuaken al fuqara iku den brong fakir. Bal talzamu balik wajib apa wasiat bil mauti sebab mati. Bal talzamu bal tetep apa wasiat bil mauti sebab mati. Jadi dalam hal wasiat qabul tidak dipersyaratkan kecuali kalau wasiat pada orang yang muayyan. Angger sing ghairu muayyan mboten dipersyaratkan ada qabul. Contohnya saya wasiatkan untuk harta ini, saya wasiatkan untuk orang-orang fakir. Nah, maka itu tidak harus ada qabul karena orang muayyan, tidak muayyan. Nek wasiat iki ngesuk kowe kena si Zaid nek aku mati. Lah Zaid kan muayyan. Berarti itu wajib qabul. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajuzu lan nang apal iktisaru ngalap cendhek apal iktisaru ngringkes ngalat-alatatin ing atas wong telu minhum kang saking fuqara. Wasiat untuk orang fakir maka cukup 3 orang minhum saking fuqara. Walai julan ora wajib apa taswiyatu gawe padha bainhum ing dalam antarane fuqara. 3 orang itu tidak harus sama, bisa diunda-usuk. Wa idza qabila lan ari kalene nampa sopal mausulahu mausullah musopal musolahu musolah musolah niku berarti sopal musawong muso kang sila al muso kang den wasiat sapa lahu maring al berarti penerima wasiat ba'dal mauti kapan oleh qabul ba'dal mauti ngam selesai mati. Bana jabe syarat ya bana mongko pertelo bi sebab qabul aibil qabul itu kese sebab qabul opal milku milik lahu katemu musolah. Dengan adanya qabul si musolah orang yang diwasiati, orang yang menerima wasiat itu berarti statusnya sudah jelas sebagai pemilik. Payuh kamu minal muso fil muso ing dalem barang kang den wasiataken apa bi kelawan al terhadap harta yang diwasiatkan si musolah penerima wasiat itu sudah punya hak milik. Payuh kamu koten hukumi bismillahirrahmanirrahim sapa muso lah bitarot tu bi ahkamil milki kelawan keurut-urutakene berapa hukum milik hina idin ing dalam ari kalian mengkono-kolah bana bihi. Bismillahirrahmanirrahim min wujubin nafaqatin nyatana wajibin nafaqah. Upamane si yang diwasiatkan itu butuh nafkah, maka musolah sudah punya kewajiban memberikan nafkah. Wa fitratin lan fitrah, umpamane panten kudu dipitrai, ya musolah penerima wasiat itu harus membayarkan fitrahnya. Wal fauzi lan markoleh bil bawa itu kalian berfaedah al hasilati kang hasil. Nah, kalau misalnya harta yang diwasiatkan, benda yang diwasiatkan itu sudah memperoleh hasil, hasilnya pun ya menjadi milik musolah. Wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-kono wujubin nafaqah ila akhirih. Bismillahirrahmanirrahim. La tasihhu ora sapol wasiat bisa itin ing dalem perkara kang luwih punjul ngala tulutin ing atase 1/3 fi wasiatin ing dalem wasiat waqan kang tumiba wasiat fi maradin ing dalem
loro mukhawwafin kang den khawatiraken litawallutil mauti krana apa tengalatete apa marut mukhawwaf dan khawatiraken litawallutil mauti krana timbule utawa krana kedadiane pati ngancinci saking jinise marotin mukhawwafin katiron kelawan akeh in raddahu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qaide ora sah kira in raddahu lamun nolak ing zaid sapa warisun ahli waris. Khos sifat ahli waris sifat warisun khosun kang tertentu. Mutlaqut tasarrufi kang den mutlakaken tasarrufe. Lianna apa tangilate kok la tasihu li annahu kulkum zaid iku hakuhu hake waris. Jadi masalah wasiat itu ada batasan, tidak boleh diwasiatkan untuk semua harta diwasiatkan semua. Jadi dibatasi maksimal sepertiga, tidak boleh lebih dari sepertiga. Mengapa? Karena yang selebihnya dari sepertiga itu adalah hak ahli waris. Nah, kalau memang wasiat sing diwasiatkan itu lebih dari sepertiga, maka minta persetujuan ahli waris yang khusus, yang khos, yang mutlaqut tasarruf, sing berhak bisa punya kapasitas mentasarrufkan harta. Nah, kalau memang mereka itu semua meluluskan, mempersilahkan, ya boleh wasiat lebih dari sepertiga itu dilaksanakan. Tapi ketika ahli waris ada yang tidak mengizinkan, maka tidak boleh diteruskan selebih dari sepertiga. Fa in kana mongko lamun ana sapa waris aniku ghairu mutlaq tasarrufi, wong kang ora mutlak tasarrufe. Jawab syarat infan fanudiro mongko den perkara niku oleh perkarane in tuqi'at lamun den arep-arep apa ahliyatu sifat ahline ghairu mutlaqit tasarruf ngan kurbin saking mongso kang parep. Jawab syarat in uqifa mongko den kandhekaken apa zaid ilaiha maring ahliyatuhu wa illa lan ora tuqi'at batalat mongko batal apa wasiat fis zaid. Jadi apabila ada orang wasiat melebihi dari sepertiga, sedangkan di antara ahli waris ada yang tidak berhak mentasarrufkan harta. Nah, misalnya edan nopo si cilik. Lah itu diperinci apabila memang bisa diharapkan segera menjadi orang yang mutlak tasarruf, maka ditunggu. Karena di 2 hari 3 hari biasanya mari oleh edan. Nah, maka ditunggu. Lah ketika tidak mungkin diharapkan kembalinya menjadi orang yang ahli tasarruf, maka wasiat selebih dari sepertiga itu hukumnya batal. Walau aja salah namun melulusaken sapa ba'dul warathati utawa menangaken lamun walau aja salah namun menangaken sapa ba'dul warathati setengah pira-pira ahli waris fakot hale blokone ba'dul warathah. Jawab saat lau sahha mongko sah apa Bismillahirrahmanirrahim. Sahha mongko sah fi qadhi hisati. Bismillahirrahmanirrahim. Sahha mongko sah ayat madkur minal wasiyah. Sahha mongko sah apa madkur minal wasiyah. Fi qadri hisating dalam kira-kirane bagiane ba'dul warathah minazaiti saking barang kang luwih sekang sepertelu. Jadi umpamanya siki wasiat lebih dari sepertiga. Lah sebagian ahli waris ada yang membolehkan, ya silakan saja lah. Lah maka
yang bisa diteruskan itu yang hanya bagian yang menjadi bagian itu yang memperbolehkan. Sebab yang lain tidak memperbolehkan, dia sendiri si Zaid umpamanya sing dadi ahli waris mendapat jatah umpamanya Zaid mendapat jatah pira umpamanya 1/8 umpamanya. Ya maka yang bisa diluluskan, diteruskan wasiatnya itu ya hanya sebanyak 1/8 dari yang lebih dari 1/3 itu. 1/3 ya 1/8 harta. Umpamanya memang Zaid mendapat 1/8. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad saha fi qudri hisati minazaiti saking barang kang luwih saking 1/3. Wa in ajaza lan lamun menangaken wal waris ahli waris al ahlu kang ahli. Jawabe syaratin fa ijazatu mongko utawi menangakene al waris ikutan bidun nerusaken lil wasiati maring wasiat bisa itu kelawan barang kang luwih saking 1/3. Titik wal mukhawwafu utawi contone loro kang den khawatiraken iku aisalim katen murus mutatabiin kang nerus mencret yang terus menerus kan mengkhawatirkan itu termasuk sakit sing mau mengkhawatirkan sing umpamanya wasiat saat itu sudah harus dibatasi maksimal 1/3 maksimal 1/3. Wa khuruji ta'amin lan kaya dene metune panganan bisidatin kelawan rekasa wa wajangen lan kelawan loro. Bismillahirrahmanirrahim. Buangnya ku larane pol. Wis angel rekasa terlara. Itu juga penyakit yang mukhawwafin. Au ma'adamin utawa metune panganan saking sartane getih. Min udwin saking gauta saripin. Kang mulya kal kapitiga dene ati. Dunal basiri dudu penyakit bawasir. Metune keluarnya sak dibuang itu beserta pendarahan yang munculnya dari hati. Itu kan juga berbahaya, bisa masuk mengkhawatirkan. Bukan karena bawasir kan darah ini itu sedang tubur. Au bilas dihalatin utawa kelawan metune panganan kelawan tanpa ngalih rupa. Dipangan sega metune sega. Nah kan orang tidak ada pencernaan berarti di dalam perut. Bismillahirrahmanirrahim. Wahiman lan katene panas mutbiqatun kang bentukotin kang pangkat-pangkat panas sing luar biasa. Itu juga mengkhawatirkan. Penyakit yang mengkhawatirkan yang ketika wasiat itu harus dibatasi maksimal 1/3. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa katolkin lan kaya dene lorone manak. Wa katolki hamilin lan kaya dene loro manake wong hamil melahirkan kan cukup cukup mengkhawatirkan. Wa entakaro senajan bola bali apa wiladatua ngelahiraken si mar'ah apa tanya letek tolkin hamilin dadi golongane loro kang ngawatiraken li'azmi khotorihi krono agunge ngawatirakene tolkin wa min tamalan saking are mengkono-mengkono li'azmi khotorihi kana ana apa mau tuha matine wadon min saking tolkun ana ku syahadatan golongan mati syahid karena
melahirkan itu merupakan proses yang cukup mengkhawatirkan, maka orang yang wilalati pasti meninggal ketika melahirkan maka termasuk golongannya mati sing syahid akhirat tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baqa'i masimatin lan kaya dene tetepe ari-ari sing bayi wis metu arine ora gelem metu. Niku juga mengkhawatirkan. Wal tihami kitalenan rukete peperangan. Bae nama tekapi ini antarane pantan loro kang kuat, kang padha kang sebanding, kang kufu. Bismillahirrahmanirrahim. Niku juga merupakan proses yang mengkhawatirkan. Sing umpamane nggo wasiat hanya dibatasi maksimal sepertiga. Bismillahirrahmanirrahim. Watira kirihin lan poyang payinge angin. Ya kira kirin dalam riko bisa fenatin dalam hake wong kang nunggal perahu. Wa in ahsana senajan bisa bagusi sapa wong asibahata ing ngelangi. Wa qurbin minal birri wa qurba lan senajan parek sapa man minal barri saking daratan. Angger birun gawe bagus, angger barun daratan. Wa amma zamanul wabai sajan pun utawi wasiat ing dalam zaman wabah wa taunilan zaman tong iku patusarrafu mongko tasarpaken apa wasiat iku fatasarrufun nasi nggih. Iku fatasarrufun nasi mongko tasarpen mangsa kullihim ya sakabeh nas ing dalam zaman wabah iku mahsubun dan etung menasub sing setengah sepertelu. Ketika zaman wabah kan mengkhawatirkan banget. Nah, esok sehat, sore mati, sore sehat, esok mati. Nah, itu pakebluk tongun. Lah niku meskipun dalam kondisi sehat, wasiat, tapi wis zaman tongun. Maka tiba, nah, itu termasuk dihitung wasiat itu dihitung sepertiga wayang bagi. Lan prayoga liman kaduwe wong seliman walasatu kang uta pira-pira ahli waris man iku agnia upira prong suki au pokoro uta prong fakir. Apa sing prayoga alla yusia yen ora wasiat sapa man bijaitin kelawan barang kang luwih ngantul ala thulutsain ngatasi sepertelu. Sebaiknya kalau wasiat itu jangan lebih sepertiga dari harta warisan, baik bapak ahli waris kuwi sugih maupun ahli waris para wong fakir. Wal ahsanu te kang luwih bagus ika yang kuso yen to nyuda sapa man men saking sepertelu nyuda saen ing siwiji-wiji kang kidik. Sebaiknya jangan pas sepertiga tapi dikurangi sedikit harta yang diwasiatkan. Wa yu'tabarulan dan bilang-bilang minhu ing setengah sulus ay sulusi tegese setengah sulus aidon alika ya mengkono zamanul wabah niku wau aidon perkara wasiat ing dalam zaman wabah apa ngitkun merdekaaken. Jadi merdekakan budak wasiat nanti kalau saya mati itu tolong merdekakan dengan dibayar dengan harta saya. Nah, itu juga termasuk dimasukkan dalam sepertiga ini. Alika kang den gantung akon apa ngikun bil mati kelawan mati. Bisa ing dalam kapan uliye wasiat bisa ing dalam sehat awil marati atau ing dalam loro. Baik oleh wasiat itu dalam kondisi sakit maupun oleh wasiat masih sehat, nek untuk wasiat untuk memerdekakan budak itu termasuk dihitung sepertiga. Watabarru'un lan Bismillahirrahmanirrahim dan etung sepertelu apa gawe kebagusan najasa kang nujiza kang den lestarekaken apa tabarruk bimarodi
dan lestariakan nanti penting dalam sakit temu tabarik. Contohnya kawakbin, katanya wakaf wahibatin dan hibah. Wakaf hibah dalam keadaan sakit, nah itu juga dihitung sepertiga. Jadi anggar lebih dari sepertiga tergantung ahli waris meluluskan apa tidak. Maksudnya kembali ke pengaruh nih Pak Ibrahim lan lebarakan. Walau ikhtalafa namun berbeda pendapat Suloyo soal waris ahli waris wal mutahibulan wong kang nampa hibah. Halil hibatu apa to hibah iku bisa dalam sehat awil marad itu dalam loro. Jawab syarat laos suti mongko den beneraken supaya mutahib wong kang tampa hibah biamining kelawan sumpah mutahib sebab li annal aina kelawan sering ain iku biati tetap ing dalam tangannya si mutahib. Jadi meski umpamanya terjadi perselisihan antara ahli waris, ahli waris kan kepengennya gue berarti oleh hibah menghibahkan si almarhum gue menghibahkan kan pas sakit sehingga dibatasi maksimal sepertiga. Lawang sing nambah hibah orang oleh hibah menghibahkan gue urung sakit sehingga apa yang dihibahkan semua bisa diterima, bisa menjadi hak mutahib. Nah, terjadi perbedaan pendapat. Ini yang dibenarkan siapa? Ya mutahib, orang yang mendapat hibah karena mutahib itulah yang sekarang pegang harta yang diperselisihkan. Maka ini disumpah. Suti konggoten makan sopan mutahib wong kang hibah biar ini kelawan sumpah mutahib kowe sumpah wani sumpah nek oleh ngewehaken urung sakit wani ya terus sumpah. Nah itu dibenarkan. Walau wahaba lan namun lamun ngewehaken sapa wong bija tendang tingkah sehat akbatolan nampakan sapa wong bil marad dalam tingkah loro jawab syarat lau tu biro mongko den etung-etung apa mawahabah dan itu menasuli sing setengah sepertelu. Jadi oleh ngakate hibah tau urung meriang tapi oleh menyerahkan bahasa wis sakit yang menyebabkan mati. Nah, maka si niku yang dihibahkan itu pun juga dihitung sepertelu. Nah, kalau sekang sepertelu tergantung ahli waris memperbolehkan apa tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Amal munjassu sajana bertawi mauhub kang den lestareaken bisa tinggal sehat wong iku bayo sabu mongko tene temu al munjazu min rasil mali saking pokoke bondo uliten etong saking pokoke bondo kuwi kahajatin islami kaya tene haji Islam kahajatin Islam kaya tene haji Islam nongaten mustauladati lan merdekakan amat mustaulada. Bismillahirrahmanirrahim. Berarti menghibahkan sesuatu langsung sudah diberikan ketika masih sehat. Nah, maka itu diambilkan dari Rasul mal artinya ora dilepokaken sekang perhitungan sepertiga. Ya wis kowe berarti wis ora dadi warisan, ora dihitung warisan. Wong wis dihibahkan ben lagi sehat, wis ditampani wis dimiliki. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu juga haji umpamanya punya tanggungan haji si mayit mati tukang yang ngatur orang haji yang mati ya dikacetakan. Nah,
Nah, sing nggo biaya haji itu diambilkan dari pokokan harta, bukan dari sepertiga. Jadi sing nggo haji orang habrah untuk dibagi. Kalau sing dibagi bisa lebihnya. Lebihnya untuk yang untuk biaya haji. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Begitu juga merdekakan budak mustauladah. Walau ta'ala namun dakwa ngaku sapa waris ahli waris mau tahu ing matine mutabarrik bimaratin ing dalam tingkah loro bimarati tabarruk ing dalam tingkah lorone oleh gawe kesunatan mutabarrik wal mutabarra'u lan dakwa sapa wong kang den gawe bagus sapa ngali al nyong dakwa sifahu ing warase mutabarik wa mau taulan dakwa ing mati mutabarik min marutin saking loro akhara kang meneh obat atan utawa kelawan mati ngeget jawab salat lao panudi rongkoten perkara ni kuda orang makana ni ing kana laman anopo marut anaku mukhawapan dan kuatirakan sutika tapi syaratnya sutika mukhawapan benarkan soal waritu ahli waris wa illa lanun ora kana mukhawapan wal akharu mukhawapan benarkan sopong kamu neh ae mutabarrok ngaleh. Jadi terjadi perselisihan perbedaan pendapat antara ahli waris dengan wong sing nampa haiban pamane wong. Mutabarrok ngalah itu berarti yang menerima hibah yang Bismillahirrahmanirrahim menerima wakaf. Wakaf kan orang kudu instansi, wakaf pribadi bisa. Dan itu terjadi antara ahli waris dengan mutabarrok ngalah. Penerima hibah atau penerima wakaf itu terjadi perselisihan. Menurut ahli waris, kue oleh menghibahkan kue wis waktu sakit, sehingga harus dibatasi sepertiga, kecuali dengan izin para ahli waris. Lah yang menerima hibah itu ngomong, ya benar kue mbiyen pas sakit, tapi bar kue terus mari. Jadi sakit maning lah nembe sakit kue hanya menyebabkan seda atau oleh mati kue orang pas sakit tapi mati ngeget. Nah, sehingga sakit kue orang harus dibatasi maksimal oleh hibah kue orang harus dibatasi maksimal sepertiga. Nah itu terjadi perbedaan pendapat perselisihan itu berbuat. Lah kalau memang Fa'ingkana mukhawwan sodiko lil waris. Kalau memang sakit yang menghadirkan ya, maka yang dibenarkan adalah ahli waris. Berarti niku oleh hibah wis sakit, sehingga ya dibatasi sepertiga. Wa ilalan namun orang lanek orang sakitan itu ternyata orang sakit yang menghadirkan ukur sakit sakit flu man. Ya berarti sing dibenarkan adalah si mutabarrok ngaleh yang menerima, sehingga tidak harus dibatasi sepertiga. Walau talafalan namun suloyo sapa mutabarrok ngaleh lan waris, sapa waris lan mutabarrok ngaleh. Fi hukum tasawuf dalam tumi bane tasarruf fi syatin dalam sehat awil fil matang dan loro. Sutika jabe syarat lau sutika mengkoten benarkan sebuah mutabarrokmu wong kang den gawe kebagusan sapa ngaling atase al. Nah, berarti penerima hibah niku wau sing dibenarkan kalau memang terjadi perselisihan. Nah, tumi bane tasarruf kuwi sehat apa wis sakit, itu yang digunakan adalah mutabarrok ngaleh. Berarti
isi sehat. Sebabnya apa li annal asal konten kang asal iku tawa musati langgengnya sehat. Sebab aslina niku ya sehat ku langgeng. Pain akoma mongko lamun dimenengaken sapa mutabarrok ngaleh lan waris menggunakan bajinatan yang saksi loro. Jawab salat in kutimat mongko tendingenaken apa bajinatul marodi saksi sakit. Masing-masing pihak mutabarrok ngaleh juga mendatangkan saksi, pihak ahli waris juga mendatangkan saksi. Maka yang lebih diutamakan adalah mutabarrok ngaleh, berarti yang sumpah sakit. Berarti yang menjadikan dibatasi sepertiga. Bismillahirrahmanirrahim. Ada teki kupan ngopang-pang suci lau auso. Lamun wasiat sapa wong licironi maring pira-pira tanggane wong. Ya besarat lau pali arba'ina mengko tetep kadhe wong 40 apane darun omahe mingkul janibin saben arah. Ayuk samkoten bagi apa hisatu kulli darin bagian saben-saben omah. Alang ada disukani ing atas bilangane pira-pira penghunine dar ajiron awalil mulai wasiat untuk semua tetangga ya, maka dihitung ngalo wong 40 mburi wong 40 kanan 40 kiri wong 40. Bismillahirrahmanirrahim. Baik sama kuatin bagi bahas suatu kulin bagiannya sama nuji apa suatu kulitarin bagiannya sama sahabat omah ngalang ada sukannya yang atasnya bilangannya piro-piro penghuni karena kang manggon yang dalam dar masing-masing rumah penghuni piro itu terserah. Penting bagaimana seumah jatah 200.000 yang mana di 200 itu dibagi keluarganya sing ana. Bismillahirrahmanirrahim. Awalil ulama utawa lamun wasiat sapa wong maring ulama. Niku sinten sing diwai? Wasiat duit 1 juta yang masuk direkna para ulama. Lah maka sing berhak ulama di antara itu fali muhadditsin mongko tetep kate wong kang ahli hadis ya ribu kang ngerti sapa hadis halar rawi ing tingkai rawi was kuwatan saking arah kuwate au biddah utawa lawane kuah. Jadi yang diutamakan adalah orang yang ahli hadis yang ngerti tingkai rawi apa kuat apa dongib. Bismillahirrahmanirrahim. Itu anggar nggo ulama yang digunakan adalah ahli hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Awal marwi lan wong marwi sihatan lan tingkai marwi yang diberitakan. Bismillahirrahmanirrahim. Marwi itu berarti hadis yang diriwayataken. Wal marwi lan tingkae perkara kang den riwayataken sehatan sing arah sahih wa didalan sakwalika sahih. Hadis yang sing dilihatkan kuwi sahih apa dhaif ae. Wa mufassirin lan ngerti tingkae mufassir. Mufassir itu ngatur dan teman-teman muhaddisin. Berarti berarti
ahli hadis wa mufassir lan ahli tafsir lan teneraken ahli tafsir ya'rifu sifat mufassir ya kang ngerti sapa mufassir makna kulli ayat ini makna saben ayat wa malan ngerti ing perkara mau dikang den karepaken napa men kelawan ayat wa faqihin lan wong kang aling fikih ya'rifu kang ngerti sapa faqih al kamal perkara hukum asarnya atau ngomong syarak nason ing dalam dalil nas wa nason ing dalam dalil nas wa istinbatan dan dalil istinbat. Nah itu nanggung ulama tapi ya nong ahli hadisnya, ahli tafsirnya, ahli fikihnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibu agama syariah nasan wal nuratu tekang terpakan neng dalam kain panggonan kuman wong zaman hasil kang hasil sapoman syai'an ing suci minal fikih saking fikih ya itu ya ahlu lan sekiranya dadi ahli sapoman bi sebab fikih dipahami fikih krana maham sekare-karene fikih oleh salan orang iku minhum setengah saking ulama minhum lah semua ulama benar ala mau ulama sing Bismillahirrahmanirrahim sing mau di apa dia menakon diwasiati nikon mana nasihat mau ulama nah niku nek wong sing ahli nahwu termasuk mboten wae salah ono iku min sing ngajak ulama sapa nahwiyun wong kang ahli nahwu sarfiyun lan wong ahli saraf ada mondok wis suwe pun mondok nahwu tok sapa apa alfiyah apa nglotok kurang masuk ulama sehingga belum hak menerima wasiat wasiat sing para ulama. Bismillahirrahmanirrahim walau ahli lughat pematuran ahli mutakallim kaya bilane kuwi salah satu wong telu min ashabin ulumi kang saking berkembang den ilmu salah satu kang telu. Bismillahirrahmanirrahim au ba'diha utawa setengah ashabil ulum. Bismillahirrahmanirrahim utawa wa yakfi salatun ashabil ulum au ba'diha utawa setengah ashabil ulum. Walau ausala namun wasiat sapa wong li alamin nasi maring wong ngalim manungsa. Jabe syarat lao tasok mongko tertentu sapa alamun nas bil bukai kan berbau ngalim fikih. Aulil qura'i utawa wasiat maring qura ahli qiraah lam yuk ta mongko ra kena den wae sapa illam man angin wong leman yahfadu kang apal sapa man kullal qur'ani sing kabeh al-Qur'an mandhri qalbin saking jabane ati dadi anggar wasiat untuk para qura maka yang berhak menerima adalah orang-orang yang hafal Al-Qur'an di luar kepala. Aulia jalinasi utawa wasiat maring bodho-bodho manungsa. Wasiat untuk orang yang paling bodoh suriba. Mongko tenta carupaken no sapa ajhalun nas li ubatil wasani maring wong kang nyembah berhala. Bila mendalik bodoh-bodoh manungsa. Lafain kalau mengucap sapa musi muslimina. Bismillahirrahmanirrahim ing make ing ajalun nas saking wong Islam iku. Menal muslimina ing ajalun nas saking wong Islam paman mongko wong zaman ya suku kang misu-misu sopano sahabat yang sahabat ya kaum Syiah itu berarti ajalun nas tapi menal muslimin.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa yadkhululan kelebu fi wasiatil pekorang dalam wasiat wong wasiat kanggo pirang pikir sapal masakin pirang miskin, wasiat untuk orang-orang fakir ya, orang-orang miskin masuk banget sulan sakwalike dan kelebu apa sakwalike berarti wasiat nggo masakin, maka pekorok juga berhak menerima. Wa yadkhululan kelebu bi qaribi zaidin dalam berkerabat zaid sapa kulo qaribin saben-saben kerabat wa in ba'uda senajan ado sapa qarib. La aslun ora kelebu sapa wong tua wa lan ora kelebu sapa anak. Ya tinggal nggo kerabat zaid, maka semua kerabat zaid berhak menerima. Meskipun Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun wa in ba'ud dan senajan kerabat itu dihitung wis ado. La aslun bukan orang tua wa peran anak. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tadkhulun ora klebu fi aqrabi nafsing dalam pira kerabat dhewe wong sapa waratatu pira ahli waris wong. Dengan wasiat kok kerabat, maka ahli waris tidak masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tabtulul wasiyah al-alaqa bil maut qala. Syafaat